Are you there? Hi everyone. I would love to see your beautiful faces. If you can switch on your cameras. It looks like that we are talking to the screen. Thank you so much. I hope you all are well. Familiar faces and familiar names I already see. I think around 80 people has joined the group, but hardly 20 people, 19 are there. So I think we should start. We should not waste time. Some more faces, please. Hello, Deepshika, Ruchika ma'am. Good to see you. Okay, so hi everyone. Thank you so much for you all to gather here today and understand the science of graphology. I see a lot of familiar faces जिनको already मैंने ये science पढ़ाया हुआ है. So I hope that today I'll amuse you with something new. I am Astha Kalra. For those who don't know me, I am a graphologist and a therapist and a counselor. So basically, I use my science of graphology, of handwriting, to basically understand a person's character and personality. I started my career very late at the age of 33, and all thanks to this science जिसके बारे में मुझे पता लगा, and I could explore and learn so much about human behavior, and I'm totally passionate about this, and therefore here we are with you all sharing our knowledge. Also, I would like to I would ask my partner in crime today to introduce himself straight from Pune. Again, a very passionate being who seriously believes in graphology. We both do. So welcome, Sid. Thank you for joining in, and please introduce yourself. Hello friends, can you hear me? Yes, and also please let's keep it little interactive. In chat box, if you can write, if you can hear us, just write Y. Just write Y and N. We won't bother you much. If you guys can hear us. Okay, yes, thank you. Okay. Hello friends, myself Siddharth Nikam. So basically I'm an engineer and I just completed my MBA in marketing. So I completed my graphology in 2012. So at the start I was just passionate, I was just reading lots of things about graphology, and later I just started using graphology in everything to improve self-development. Then I started using graphology in marketing. So like the first time in India, I tried to introduce marketing graphology. So we try to understand human behavior and consumer behavior, what they will buy, what they won't buy, how the mindset of people work. Also, I'm a sports person. So I'm very much passionate in football and cricket and lots of other sports. So what I do here is like I use graphology to help people to improve their sports and also in career. That is short introduction about me. Okay, thank you so much, Sid. As always, I just forgot to tell my specialization. Thank you for reminding me, Sid. So I basically specialize in self-development. Wherever you need self-improvement in any area of your life, you can always use the science of handwriting. Also in relationships, because this science helps us to understand ourselves and एक दूसरे को भी better understand करने में help करता है. And also children. So especially children, because आजकल बच्चों से related बहुत ज़्यादा issues आ रहे हैं. And also I would like to ask everybody, if you're okay with English, we will speak in Hindi and English both. Please type yes or no. And if you just want us to speak in specific language, please type that also in chat box. It would be easier for us to connect. ऐसा नहीं लगेगा आपको कि यार हम किससे बात कर रहे हैं. Okay, thank you so much guys for replying. Okay, great. So English would work. Okay. अच्छा, एक और क्वेश्चन मेरा सबसे है कि how many of you know about graphology? Just write Y if you know about graphology. Whoever knows about graphology, they can write Y, and जिनको पता नहीं है बिल्कुल भी, they can write N if they have no idea. Okay, so Manisha is one who said no.
Okay, I mean, great. So a lot of people are there. Okay, so let's hope कि हम आपके we could because now a lot of people know and कईयों को नहीं पता है, so we have to live up to your standards today. Okay, so tell me, generally graphology सुनते ही आप लोगों के mind में first word, first thought क्या आता है? If you can write in chat box whatever, कुछ तो सुना होगा, कुछ तो पता होगा कि क्या है, astrology है, क्या है graphology? Just in one word, if you can, I would like to see. Because I've earlier received a lot of handwriting analysis, right? great. बहुत सारे अच्छे अच्छे आंसर्स मुझे पहले मिले हैं कि कई Google मत करो बस. Your handwriting, right? yes, great. Right. So we have a lot of people, a group of people who know about क्या चल रहा है, so which is amazing because बस 3 लोग नहीं बताया, बाकी सब लोग को नहीं पता. कोई नहीं, उनको हम बताते हैं. Okay. Yes. Okay. Handwriting, right. ग्रेट. सो हुआ क्या है कि नॉर्मली ग्राफोलॉजी के बहुत ज्यादा लोग अलग अलग वर्जन्स जानते हैं. कई लोग हमारे पास आते हैं कि कई आंटीज आती हैं कि मेरे बेटे की शादी नहीं हो रही है, प्लीज बता दो उसकी शादी कैसे होगी, उसके लिए लड़का ढूंढ दो. So today we will unleash that graphology is not an occult science. Graphology is a science. Graph means to write and logos means theory. So in layman's term, graphology is the study of how a person writes. हम किस तरीके से लिखते हैं उसके पीछे एक स्टडी करी गई है जिससे we can understand human nature and personality and character. थोड़ा सा आप लोगों को you have to keep patience with us to understand little bit more about इस science की depth के बारे में. Though it can't be done in just one webinar, but we have tried to summarize it. And now Siddharth, I would love you to explain थोड़ा सा science इसके पीछे क्या है. Hope you will not get bored of it, but it's important for us. So let's start with this. Siddharth, over to you. So guys, जब मैं graphology पढ़ रहा था, so at that time what I mean, like many of the people used to come and they used to say कि ये astrology है, ये कुछ pseudo science है, ये तो कुछ है ही नहीं, just random thing, anyone can tell anything about you. It's a very common kind of terms. So they never used to believe in behind the science of graphology. So I started graphology in 2012. So for me it took like 4, 5, 6 years to actually understand उसका science क्या behind. Why the handwriting shows you so much thing. So everyone will have that question कि handwriting से हमको क्यों इतना सब कुछ पता चलता. So to know that, let's go a bit into science. हम डेप्थ में नहीं जाएंगे because if we went into depth ना इसको 2-3 घंटे लग जाएंगे. So in short I will tell you. The first thing is like आप हाथ से लिखते हो, right? We write with a hand. And मतलब we hold a pen in a hand and then we write it down. So our fingers is a part of our body. So we have to understand a bit about our body structure. तो human body कैसे है? Human body में organs, tissue, cells, kidney, livers, brain, there are lots of things combined together. A human body होती है. It's a very complex process. Okay. Now do you think that ये जो सब कुछ है, organs, tissue है, जितने भी parts है body में activate होती है, do they function every time? Chat box में yes or no लिख दो. So I'm saying like जो अपने body में जितने organs होते हैं जितने भी, so that everything that function every time it's functioning और कभी-कभी function करते हैं. So a lot of yes. Yeah. So yeah, the common belief, yeah, right. You know what we are doing. Perfect. Avya. Okay, now. So now you're almost right. You're right. So guys, ये continuous function नहीं होते. So let's try to understand. आप walking कर रहे हो, आपका heartbeat जो है, it particularly beating at around 72 beats. Okay. Now when the same heartbeat will increase when you're running. So the function of that heart will get triggered when you are doing something.
Okay, now let's try to take another example. जब आप खाना खाते हो, at that time your jaw, your teeth will start working. Okay, it's try to choose the things. जब भी खाना हो जाता है, it get digest. उसके बाद फिर तो कुछ करते नहीं, digestive system will not work more. So when that particular thing is there, at that time only your body will start working. Okay. अभी इतने बॉडी में इतने सारे पार्ट्स है, वो कब वर्क करना चाहिए, कब नहीं वर्क करना चाहिए. So there's a particular thing called a central nervous system. Okay, so every part of your body is connected to a nerve, to a central nervous system. Okay, now you must be thinking कि हम लोग इतना क्यों पढ़ रहे हैं. So just wait for 5 minutes and then we'll come to know why we are trying to learn so much thing. तो अपना central nervous system जो है is divided into 3 parts. Okay, spinal cord, cerebrum and cerebrum. Okay, so spinal cord का काम क्या होता है? The first thing is like अपने जितने भी organs या जितने parts of a body is connected to nerves, it is first connected to your spinal cord. Okay, spinal cord का काम ये होता है कि it try to protect you if there is any life threat. Life threat मतलब आप बाइक चला रहे हो और when you're just riding a bike और गलती से आप स्लिप होके गिर रहे नीचे. Okay, so you have imagine कि आपकी body फटाक से come into such a position कि वो आपको बचा देती है. It try to save you, it try to balance you. Someone is trying to throw something on yourself, आपका हाथ ऊपर आ जाता है फटाक से. So spinal cord का काम यहाँ पे ये होता है कि try to be very fast, try to save you first. Okay, so after first thing of the spinal cord is to save you. उसके बाद फिर ये जो nerves ये जो भी ये है ना जाता है आपके cerebrum में. Cerebrum is somewhere involuntary action होता है. Involuntary action मतलब आपका खाना, digestive system या breathing या heartbeats जो खुद से नहीं करते, which is needed for life sustain. जिंदा रहने के लिए जो चाहिए वो life sustain है. So that thing is controlled by a cerebrum. And then it comes to a brain, we call that as like a little brain, जो है cerebrum. That is voluntary action. So बचपन से लेके अब तक आपने खुद से जो भी किया है, the walking, talking, speaking, decision making, planning, okay, speech, touch, taste, vision, जो भी देखा आपने, so everything is stored into your brain. Okay, so now why you're trying to understand all this is like we try to choose to write. लिखना हम खुद choose करते हैं, so it's a voluntary action. Okay, it's come from your brain now. तो जितने में आपके brain में voluntary action है ना, ये सब कुछ पेपर पे आ जाएंगे. Now try to take another example. Let's try to understand इसको 1 2 3 क्यों बोला है. Imagine you are not feeling well और आप बाइक चला रहे हो. Okay, you are not able to even move your hand properly. जब आप बाइक से नीचे गिरते हो, for that particular second आप भूल जाएंगे कि आप बीमार हो. You try to save yourself. फटक से hand will be like in a certain position जिससे आप बच जाएंगे. Second thing कि आप जब बीमार होते हो, when you have a high fever, what happens is your decision making, your vision, your taste get changed. So your handwriting in that particular thing get changes. जिससे हमको पता चलता है कि you have some health issue और नहीं है. So in this way, handwriting will try to help you to understand what are their involuntary and voluntary action. बीमार हो या नहीं हो, how the way you design, how the way you make decision, अब action कैसे लेते हो, what are your thought process. So all this thing is a scientific way through which we try to understand you better. Hope you are getting it. मैंने बहुत short में बताया. You can just drop down your question. Did you get the basic idea of what is graphology and why it is called brain writing? Yes. Okay, so in layman's term, if I can add, is that कि हम लोग we all learn to write in the same manner. When we are kids, if we go back to our kindergarten, we all have learned to write ABC the same way in a 4-line copy. Either we learn the cursive form or the print form. But why, when we grow up, our handwriting completely changes? Why it is so unique? Why it is so different from the other person? उसके पीछे ये सारा साइंस है. Our childhood, our upbringing, our friends, हमारे experiences, ये सारी चीजें they affect us, and therefore it reflects in the handwriting. So your handwriting speaks to us. So it is no magic. It is a science where we can actually read through your handwriting your character. Okay, so as we have gathered here today, especially for teenage issues, though अगर आपको ये चीजें आपकी writing में दिख रही है, you can always change it and follow our tips and bring that improvement in your character.
So I would like to ask everyone, आपके हिसाब से just mention one teenage issue. What you think is going around? There are a lot of issues. Just type one issue जो आपके हिसाब से काफी common है. If आपका कोई छोटा भाई होगा, सिस्टर होगी, बच्चे होंगे, फ्रेंड्स होंगे, what are the common teenage issues? Overthinking, yes, Navya, very good. Fighting with mom, anger issues, I agree. Stubbornness, yes, Right. good. Against laziness तो बहुत common हो गया यार. Peer pressure, definitely. Okay. So Siddharth, we are bang on. हम लोगों ने जो अपने issues लिखे हैं, they are matching with. Yeah, it's always matching. है ना? So Over smart. Okay. Anger issue, yeah. So Anger over smart, I would like to take it as issue. manipulation. Yes. And low No self self-esteem, right? convincing to others that they are right. Yes. Yeah. Great. Yes. Laziness and anger. Yeah, laziness तो बहुत हो गया. कोविड के कारण ये बहुत laziness आ गया. Thanks to this COVID time, laziness तो खैर, but teenagers क्या सबका is a like have a trait to everyone these days. Organic nature, yeah, right. Great. So आप लोगों ने जो issues लिखे हैं, now the thing is that कि normally if every person is unique, therefore their issues and their good traits, bad traits are also unique. So हम लोगों ने कोशिश करा है कि हम लोग summarize करके common issues के बारे में बात कर पाएं और उसके solutions दे पाएं. So you can check in your handwriting if you would like, you can write right now. आप 2-3 लाइनें randomly आपके mind में जो आ रही है, don't copy it from somewhere. Any thought, just write something, anything. Write lines on me, write lines on Sid. Just write randomly anything, and then you can check your handwriting हमारे साथ अगर alphabet, because today we will be working on you to make your life awesome. So we are going to work on alphabets A, W, E, S, O, M, and E is already there. So you guys can write it down. Awesome. On a book also. And if you would like to write 2-3 lines, आप लिख सकते हैं. Just write anything random. Back to childhood. अपनी rhyme लिख दो कोई. Just write line about yourself. Write something about your day, this workshop, anything. So it will be easier for you to relate it better, because फिर आप अपने जिनके लिए आप इस workshop को attend करने आए हैं, you can check their handwriting also and give them these tips. Okay, so जब तक आप लोग लिख रहे हैं, तब तक I would like to share the common teenage issues we will be working today in this workshop जो हमने अपनी तरफ से लिखे हैं, which is distraction, rebel nature, time का mismanagement या wastage, impatience, bad routine, stubbornness, restlessness, relationship issues, anger issues, and lying. Shabnam, please put yourself on mute. Let me do it then. Okay. So these are the issues we'll be working on through the alphabets A, W, E, S, O, M. So let's start with Siddharth. Can you please show the first alphabet, which is A? Okay. So now letter A, though all the 26 alphabets plays an important role, they have their own significance in the handwriting and their importance. So if we talk about letter A, so letter A, if written in this squeezed form, Sid, if you can highlight it, it is very common. हम लोग जल्दी में अपने letter structures को खराब कर देते हैं. We don't take it seriously, but if you believe in the science of handwriting, you have to take your letter formations very seriously. आपको लगेगा कि ये silly है, कहाँ हम बचपन में हम जा रहे हैं, क्या ABC सीख रहे हैं, but ABC, I think all simple things are taken for granted, and all simple things are very, very helpful. So letter A, अगर हम देखें squeezed वाला, Sid, if you can circle it. The first one, yes. ये squeezed letter A, अगर आप लोग लिखते हैं, so it shows that the writer is not comfortable. So if the writer is not comfortable, he is not going to be comfortable anywhere, be it his comfort zone, be it out of his comfort zone. So जब हम अपने comfort में ही comfortable नहीं हैं, so imagine what frustration and what irritation and what all feelings you all might be going through.
So this squeezed letter A is not good for you guys. And we are just talking about small letters. It's only small letters abhi, Manisha. दो जो कैपिटल लेटर्स हैं उनका अलग सिग्निफिकेंस होता है, बट अभी वी आर टॉकिंग अबाउट ओनली स्मॉल लेटर्स. एंड ए लेटर भी बहुत तरीके से लिखा जाता है, but we have taken only the few common ones to help you, because again to go into that detail we would need months. We have done our studies and हम लोगों ने proper इस पे thorough study किया है, पढ़ा है, and then here we are trying to explain this science which is very complex. So squeezed letter A shows that you are not comfortable. Okay, आपके आसपास जिसकी भी writing में वो है, तो अगर आपको वो दिख रहा है, if you write this way then you need to change it. Second is the letter A with the tail. Sid, if you can circle it. Yeah. So letter A with the tail. So इतनी लंबी टेल, इतनी लंबी पूंछ बनाने की जरूरत ही नहीं है, but unknowingly हम लोग ये करते हैं. It reflects that the writer has overthinking attitude. So imagine in your comfort zone when you are chilling, you can't chill because you are overthinking. इस ओवरथिंकिंग की वजह से हम लोगों की साइकोलॉजिकल issues, physiological issues, a lot of issues add up to our lives and makes our life uneasy. So if you have this habit to make a tail of A, just stop doing that. Simple as that. Now the third one is the fat A. If you can see, the third one is the fat A. अब ये आपको देख के ही अगर आप लग जाएगा तो ये किस तरीके से काउच पोटैटो की तरह एक फैला हुआ A है. So this shows that the writer is lazy. So if you have this in your handwriting and आपके आसपास आपके teenagers की writing में अगर ये है, so this shows that the writer is lazy. Sometimes what happens, हम सबने observe किया होगा ये, कि हम लोग कोशिश करते हैं नहीं मंडे से करूंगी एक्सरसाइज, नहीं मंडे से पक्का डाइट शुरू. We keep procrastinating. दो प्रोक्रेस्टिनेशन के और बहुत सारे अल्फाबेट्स और उसके ट्रेट्स होते हैं हैंड राइटिंग में, बट अगर हम अपने लेजीनेस पे भी काम कर लें, सो आई थिंक हाफ ऑफ द बैटल इज वन. जब हम लोग उठ के एक्शन लेके कुछ कर पाए, बिकॉज मोटिवेशन वोंट कम टू यू, यू हैव टू गो एंड गेट योर मोटिवेशन. एक्शन तो लेना पड़ेगा. आज आप लोग यहाँ पे आए हैं इस वर्कशॉप के लिए, दिस इज द एक्शन यू हैव टेकन टू लर्न समथिंग. अब उन 80 लोगों में से कितने लोग हैं, आई थिंक अराउंड 50-55 people, they haven't taken this action. So उनको आना ही नहीं है. So this is where the laziness plays a very important role. Maybe वो लोग कोई lazy हो रहा है, नहीं मन है, it is very normal. But अगर हम prolonged laziness रखते हैं, like ठीक है, when you are on a vacation, आपकी छुट्टी है, on weekends we can be lazy, but not always. So make sure that आपका जो A है वो fat A ना हो. The proper formation of A is the circled one. Make your A with the right formation. उसका proper, उसका जो oval है वो proper हो, कोई tail ना निकली हो. Practice it in a 4-line copy. Don't think that overnight changes आएंगे. It has to be done. रोज करना है इसको. Wherever you write, everywhere, जब भी आप लिखे, just make sure the letter structure is correct. So A का जो letter structure correct है, that is the circled one. Siddharth, if you like to add something to it, if you think I'm missing on something, please add. Yep. So there are actually lots of A. You have seen common A like this also. जहाँ पे just like we have this यहाँ पे जो end में stroke है, there are a lot of starting stroke also. Same issue. The problem over here will be like people will try to be overthinking at the start. Like the laziness part will also play over here. Like क्या हो जाता है इससे? They want to do something, but they will pause. They will overthink. मैं करूँ या ना करूँ? मैंने किया तो क्या हो सकता है? घर पे कुछ बोलेंगे या फिर कोई कुछ सोचेगा. So it's kind of laziness. It's not a laziness, but जो हमको रुका रहा है to do something. So we have to try to avoid doing lots of strokes initial or start में. Even you have seen कि कभी-कभी बच्चे लोग ऐसे लिख देते हैं letter A. 1 second. And also I would like to add that Siddharth, कई बार हम लोगों को कई areas में start में सोचना भी चाहिए. So just follow the alphabets we are suggesting right now.
उसी को करना, कहीं ऐसा ना हो कि आप अपनी राइटिंग में सब जगह स्टार्ट स्ट्रोक और एंड स्ट्रोक हटा दें, दैट इज आल्सो नॉट राइट, Yeah. है ना. सो जस्ट लिटिल इंफॉर्मेशन इज, कहते हैं ना, इट इज डेंजरस. सो जस्ट स्टिक टू व्हाट वी आर सजेस्टिंग टुडे एंड जस्ट प्रैक्टिस दैट. डोंट ट्राई कि आप अपना ही कोई कंक्लूजन निकाल के उसको इम्प्लाई, यू स्टार्ट यूजिंग दैट. डोंट डू दैट. And if you need any guidance, you can always ping us. ठीक है सिद्धार्थ, should we move on to the next letter? Yeah, we'll go on next letter. Okay. So the next letter is W. Again the small, हम लोग बात कर रहे हैं small letter, not the capital one. So अगर हम first देखें जिसके अंदर start में loop है, if you can circle it सिद्धार्थ. Okay. So now this will bring confusion in the areas especially of your padhai. If you are learning something, so this will create confusion if you have unnecessarily looped your W. हमारे W's में कभी loop सिखाया ही नहीं जाता है. So if it is there, you have to remove it. It won't do any good. If we talk about the loop in the center, again, अगर हम अभी क्या है कि वो स्टार्ट में आपको कंफ्यूजन दे रहा है, कुछ भी शुरू करना है, मैं क्या करूं, कैसे करूं, किस पे रिलाई करूं, कंफर्म सोर्स हम लोग ढूंढने की कोशिश करते हैं. अब जब सेंटर में आ जाता है, so what happens that you will start studying but then you will get confused. So if it's in between, so it will make you आपको confuse कर देगा and you will not understand things. So it will complicate things for you whenever it is related to learning from a confirmed source. W stands for that. Now if the W is like this, which is जो बीच का जो एक सेंटर ऊपर तक जाता है, नॉर्मली जब हम लर्न करते हैं वो इसका बहुत लो है. If it's kind of again a very जल्दबाजी में बनाया हुआ W. The formation is wrong. Okay, so if this kind of W is there, it shows that you are learning but you are not applying it. So theoretical knowledge तो आप लोग ले रहे हैं but practically उसको use नहीं कर रहे हैं. So again, अगर आप इतना study करते हैं और उसके बाद उसका practical use ही नहीं है आपकी life में, so it will create a problem, again a imbalance in your area of education. So it is very important that we have the right formation of W. Now some people write W like this, which is the soft, and some will like write in an angular form. अब इसके लिए again there is something deep which we should not get into it, but both ways the basic letter structure is almost correct. So किसको angular suit करता है, किसको soft suit करता है, it depends on person to person. बच्चा है, बड़ा है, क्या profession and all that details. So for you guys, just make sure that letter formation आपका W का correct हो. At least loops ना हो और ऐसा ना लगे कि वो W जो last वाला हम लोगों ने बनाया है, जिसका भी formation almost it's there but it's not perfect again. Okay. I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है. Please write in the chat box yes if you are understanding. बीच में आप क्वेश्चन डाल दो, अगर मैं ले सकी तो मैं उस टाइम ले लूंगी. Thank you Navya. Navya is my lovely student. Thank you Deepshika. Okay. Thank So, you, Deepshika. Okay. Thank you so much guys. अच्छा, next alphabet. Yeah. Letter E. So as we are here to make your life awesome, let's talk about letter E. So letter E, if we can have on the PPT, Siddharth. Yeah. One second. Yeah. So letter E is again a very common letter. A भी बहुत common है and E भी बहुत common है. So if we start with letter first वाला, me bad, अपने W me bad, अपने वाला आपने आने वाला loop. Okay, no problem Manju ma'am. You can now rectify it. You can change it and आप उसका benefit उठा सकते हैं. But make sure that you do it regularly. ऐसा नहीं है कि ये overnight कोई changes लाएगा. Okay. Now the first E, which is the cross over circle करना एक बारी सिद्धार्थ. So it is. Yeah. हाँ, so ये क्रॉस ओवर एक आ रहा है बीच में हम लोगों का. So this shows that the writer has debate mindset. आप लोगों ने जो बोला, जो आर्ग्यू करते हैं बच्चे या बड़े, so these people will have the debate वाला mindset. Now if you are in a profession where you need debate, then it is okay. If you like debating, then it is completely okay. But if you think
that ज़्यादा arguments and excess of everything is bad. ज़्यादा debate, ज़्यादा arguments से आपकी life में problem आ रही है. So make sure that you see if you have this crossover kind of E. So this has to be stopped. It completely depends on you. We are no one to tell you आप सही हैं आप गलत हैं. We are very smart. We know ourselves कि हमारे में क्या qualities हैं, हम लोगों में क्या बुराइयां हैं, किस तरीके से हमें उस पर काम करना है, यार हमें क्या ठीक करना है या नहीं करना है. It's completely depends on you. अगर आप अपने डिबेट के नेचर से खुद ही परेशान हैं, आपके आसपास बच्चे हैं जिनको गाइडेंस चाहिए, and if you see that they are struggling with this, you can always tell them to change their alphabet E. Sometimes kids won't take this seriously. They need logic, and sometimes we have to become manipulative and quietly change the alphabet, especially with kids. I've seen my own son. He started questioning me. ये क्यों मैं नहीं करूँगा, ये क्या है, मेरे से नहीं हो रहा. Then later on, when he started misbehaving, one day he told me कि आपने मेरी writing change कराई है ना, तो मैं इसलिए ऐसा हो गया. So I thought, I think honesty is not the best policy here. I have to be little manipulative. So quietly, अगर आपको लगता है कि कोई बच्चा ऐसा है जो नहीं सुनेगा, नहीं समझेगा, चुपचाप से just ask them कि यार ये writing गंदी लग रही है, बुरी लग रही है, please change letter, ये अच्छा नहीं लग रहा, ये आप ऐसा क्यों कर रहे हो. And if you think that the writer can understand, give them the logic and then make them do it. Okay, the second is, अगर हम बात करें, yes, this E जो खुला हुआ है, like it's not closed. So the standard formation of E is the closed one, जो हमें सिखाया जाता है. अब ये खुल गया है यहाँ पर. So this shows that the writer is lethargic. Again, अगर आपका A is fat and now you have this E, so it makes sure that आपका जो writer जो आप लिख रहे हैं वो lethargic and lazy है. It is very important that हम इस E को हम close करें. So जैसे ही हम लोग ये रेगुलर प्रैक्टिस करने लगते हैं, वो पर्सनालिटी, वो कैरेक्टर में हमारे ग्रेजुअली चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं. ग्राफोलॉजी इज जस्ट लाइक होम्योपैथी, इट्स स्लो एंड स्टेडी बट इट वर्क्स. जितने भी लोग यहाँ पे आज आए हैं, दे हैव नोन मी, दे हैव डन माय थेरेपी. सिद्धार्थ की भी आई एम श्योर बहुत सारे लोगों पे हम लोग कर चुके हैं. अराउंड 400 प्लस आई हैव guided people. Siddharth has done his own part. We all have proven the science really works just by changing the letter formations and writing the right way. Now the E, which is the squeezed kind of E, इसमें हो सकता है कि आपका लूप दिख ही ना रहा हो सकता है कि इसके अंदर जैसे इंक फिल हो जाती है वैसा हो सकता है इसके अंदर रीट्रेसिंग हो. So इस टाइप का E जो है, that shows that you are not a very social person. Again, being social is completely your choice, but being completely not social won't work. Being social is also very important for exposure. So if you have this kind of E, again, if you are in a profession, you don't want to do it, then it is completely up to you. But for us, we believe that graphology can bring balance in your life. आप सब कुछ अपनी लाइफ में बैलेंस कर सकते हैं through writing the right way. So make sure that the circled E is the right formation and you write in that manner. Try on a 4-line copy first for a few days, then switch to single line and then on a plain sheet. Make sure you completely change the formation everywhere. So 80% of the time it should be a proper E to bring these changes in your life. Laziness हट जाएगी, confusion in studies आपका हट जाएगा, and that debate mindset, that argumentative mindset, that also can be dealt with awe, just awe. So imagine कि अभी इन 3 letters से अभी हमने आपको कुछ चीजें बताई हैं जो better हो सकती है, though it has a lot of other significance as well, but these are the most common letters and it can help you change your life. Now Siddharth, if you can please explain SOM. So awesome now completes with AWESOME. So SOM will be shared by Siddharth. Okay, so let's see letter S. So letter S have very different structure. I have taken just 2 common structure. जिसमें एक ऐसा structure होता है, and second thing is like this. Okay, so let's try to see the first structure. In this, what happened? मतलब हम ना S लिखते ऐसे लिखने के अलावा we try to very quickly हमने ऐसा S लिख दिया. Okay, तो आपने देखने के बाद आपको पता चलेगा कि there is no curve. Smooth curve जो है
we are trying to replace it very harsh with angle. These people are very impatient. So S tells about how patient you are. Just imagine this is the start point and this is the end point. There's a start point, there's an end point. आपको यहाँ से यहाँ तक जाना है. So you are trying to take a long route. Okay, you are going very patiently. But अभी ये बंदा जो है, it's not going with curve. It's going very quickly. So the person want कि सब कुछ जल्दी में चाहिए उनको. They want everything very quickly. There is no patience. Now, like imagine students need patience while reading something, while learning something new. Okay, वहाँ पे they will be very impatient. If professor is trying to tell you something, and that time you will be very quick to react. So we don't have to react quickly. Sometimes you have to be calm and try to understand the things. So this is very common thing we have seen in a teen. जहाँ पे patience नहीं होते हैं, या फिर प्रोफेसर के साथ, या फिर मॉम डैड के साथ, विद इन योर फ्रेंड ग्रुप ऑल्सो, जिसको थोड़ा कुछ बोल दिया तो गुस्से में बोल देंगे वो. So we try to avoid this thing. Second thing is the loop formation. So you can see that loop, यहाँ पे बड़ा loop आ जाता है. So what does this loop is? This S is like a manifest. जब आप कुछ manifest करते हैं, then we get it. But now you can imagine this loop. This loop will, what it will do is like it try to question. So the people will try to question the things. कि मुझे नहीं मिल रहा है. For example, if you manifest कि I want to get a good marks in exam. The people will try to question again and again and again every day कि मुझे मिलेगा नहीं मिलेगा, अच्छे मार्क्स मिलेंगे, मैंने पढ़ाई नहीं की है, लेकिन मैंने पढ़ाई तो अच्छे से की है, बट मुझे तो लग रहा नहीं कि क्वेश्चन वही आएगा. So kind of questioning mind of set. So this will delay your manifest process. And the second and third most common thing we have seen is this structure. जब ये S देख रहे हो आपको ऐसे लगेगा मिरर टू. Just imagine कि ये S इसने बनाया है, यहाँ पे मिरर लगा दो. Can you say it's a number 2? And also Sid, Yeah. add that hook also. Yeah, hook one, right? So it's like this. यहाँ पे hook आ जाता है, and it's like this. Start में थोड़ा hook आ जाता है, and then become curve. So these people have an addiction. People have very much addiction to stimulus. Stimulus मतलब it can be drinks, it can be smoking, बहुत ज़्यादा sweet खाना है, और tea, coffee. They have an addiction. तो ज़्यादा tea, coffee लेने भी it's not good for your health. Or having smoking or drinking every time, it's not good. So this is a common thing we have seen in teens or around like 20 to 35 age group people. So you have to try to avoid this thing. There are two ways we can write S. One thing, you can write the S in the straight way. This will help you to be more calm, more patient. Or the second structure is letter S. ऐसा लिख दो. If it's not possible, give a small hook and then write it down. So people will be getting that whatever they manifest, they will able to get it quickly. Asana, you have to add anything? Yeah, I think it is on point, and the whole point is that either you write print S or either you write cursive S, but make sure that the letter formation is correct. And jaldbazi mein, I would rather suggest that writing can actually give you calmness. So अगर आप उसको गलत तरीके से लिखते हैं, जैसे आज आपने गलत खा लिया कुछ, obviously the body will show. Same way, if you're writing recklessly, that day your body, your चीजें जो traits आपके irritation, impatience, वो आपको उसी time पे feel होनी शुरू हो जाएगी. So it is always good that you write the right way, or I believe that don't write on that day if you're irritated. But if you want to calm yourself down, then make sure that you practice this perfectly. So this S letter plays a very important role, especially with teenagers or everybody, I believe. So I think it is bang on. Let's move on to the next letter. Okay, we'll go to the next letter. Letter O. This is one of the most important letter in alphabet, English alphabet. This letter O will tell about your work complete, how patiently you're gonna do the things. Okay, so just imagine this is the starting point of your letter O. So you start your work and you're coming back to this point. It means like you're completing your work now. Okay, so you start your work to do something, you go back, you're doing your work, and you're trying to get down your result back to it. So just imagine Abada. So what will the letter open O will be? It's like you can say it's an open O. So he start his work over here and he just finish over here. So ये जो complete नहीं हुआ. So this is incomplete kind of thing. So people won't be able to get what they want if they are trying to do some assignment. So they have started that assignment very with a positive thing,
and then finally at 80-90% आते आते वो रुक गए. So many of time we have seen कि हमने कुछ काम करने लिया है, we try to give 100% और लास्ट के 10-20% बचा रहेगा काम भी छोड़ देते हैं फिर. It's kind of this thing. So we have to try to avoid this thing. Second thing, this O. Commonly seen in teens like 7, 8, 10 standard, 12 standard people. This is a lying low. People with this O, the people try to lie. Okay, they're very they will try to manipulate things a lot. They won't tell the truth. So it's seen mostly in common in teens. जब भी हम पूछते हैं कि आज स्कूल से लेट क्यों आए, क्या हुआ, तो people से बच्चे लोग बोले नहीं आज तो एक्स्ट्रा क्लास थी मम्मी तो हम लेट आ गए. But actually they went out with their friends to hang out somewhere. So common issue. Somewhere like teacher बताएंगी या assignment तुमने ही लिखा है ना, लिखा तो रहता अपने छोटे भाई ने, बोलेंगे नहीं नहीं हमने लिखा. So that a kind of thing. So it can be good or bad, but sometimes it's mostly in teen we shouldn't do this thing. बचपन से हम झूठ बोलने लगे तो it will be not good in professional life. आगे जाके फिर problem हो जाता है. So we try to avoid this thing also. When we are doing research, we come to across this O. This is like a मोदक. अभी गणपति चल रहा है तो हमने देखा रहेगा मोदक को. तो ये मोदक formation जो दिख रहा है आपको, it's like a thing. This O is commonly seen in people having a diabetes. The thing is like it's a very detailed process, but we'll not go in that much detail. But people over here, it's like they try to do work very quickly. Like when they will eat food quickly. अब काम थोड़ा रेस्ट करेंगे फिर काम करेंगे फिर से खाएंगे. So the people are like they're trying to eat in the habit of eating is not very fluent. वो खाना खाएंगे काम करेंगे फिर खाना खाएंगे काम करेंगे. Because of this कि वहाँ पे डायबिटीज इश्यू हो सकते हैं. It's not होना ही चाहिए, but we have commonly seen this thing in a people who having a diabetes or जिसके family में किसी को रहेगा diabetes. Asta ma'am, can you just add on? So again, Ganpati special modak O for you guys. So जिसने ज्यादा मोदक खाया है, मीठा खाते हैं और उनकी फैमिली में हिस्ट्री में भी है, and वो O इस तरीके से लिख रहे हैं, so they had it's a red alert. You have to be very very careful. And is it a restless behavior? This O, no, not a restless behavior, dear. जो double loops वाला O है, double loops वाला O, again it's a lying trait which reflects secretive lying. जरूरी नहीं है अब आपने किसी का देख लिया और ये समझ लिया कि जज करना शुरू कर दे कि भाई साहब आप तो झूठे हो. Please don't judge anybody. Just try and understand the other person first and then come to a conclusion. So this double O reflects that you're secretive. आप झूठ बोल सकते हैं, आप छुपा सकते हैं. But then again, I believe that झूठ बोल रहे हैं उसके भी बहुत ज़्यादा factors होते हैं. Maybe the person doesn't want to hurt you. Maybe the person उनको लगता है कि इस झूठ से किसी का फायदा हो रहा है. But अगर if you are a psychological liar, आप हमेशा ही झूठ बोलते हैं, then again it is important. But yes, ये O होना नहीं चाहिए. It is good. वैसे भी इसको बनाना ही कितना मुश्किल है, मुझे तो लगता है इन्हें कॉम्प्लिकेट कर दिया है. So why not, जब सिंपल इतना सुंदर हो हम लोगों को आता है, why not switch to that? But yes, just a disclaimer, please. आज की वर्कशॉप के बाद don't go at your home and just start judging your husband or your kids and जाके आप पंगे लेना शुरू कर दें. Just आप इसको आज सीख के जाइए, observe करिए, and if you want to get deep into it, पूरा समझने के बाद, little knowledge is a dangerous thing. Just make sure and just then slowly वो changes लाने हैं हमें, वो positive changes लाने हैं just by altering the letter formation. ठीक है, Sid, now S O F. Okay, I will just add on one few more points of letter O. जो ये letter O loop दिख रहे हैं आपको, this is something which also seen in people जो काम करे. So what they do is that before doing something work or after doing something work, पहले और बाद में they try to think a lot. जो आपको ये दिख रहा है extra stroke दिख रहा है, just like in letter A में extra था, तो ये letter O में भी extra है. So sometimes the people might be like they are confused with doing the work also. So हमेशा it cannot be always lie, but it can be that also. So before judging, just like Asam said, we don't have to judge quickly, but we have to try to understand people why the things is going that way. So graphology is more about trying to understand people. Everything has its own value. It can be right, it can be wrong also. So it doesn't depend like it should be always wrong. As per the situation, the people can be like that. So we'll go to less letter.
So again, M is a very common letter जिसको हम बड़े हल्के में लेते हैं और उसको स्ट्रक्चर ही चेंज कर देते हैं. Usually M, U, W कुछ भी बन जाता है. So now Siddharth will explain. Okay, so let's see the letter M first. So you can, letter M is basically about habit formation. Habit can be anything you're trying to do something new. Like if you're going to a gym, तो gym को जब भी आप जाते हो, it takes time for you to go to gym and try to do the exercise. Okay, waking up in the morning, early morning, बचपन से other things, it's okay. Suddenly आपका timing change हो गया ऑफिस का, आपको 6 बजे उठना है. So waking up that thing, वो habit लगाना, उसका take times. Okay, or trying to eat something good food, trying to do something new. तो जो हैबिट फॉर्मेशन जो आपका होता है, इट विल टेल फ्रॉम लेटर एम. अभी ये जो लेटर एम के स्टार्टिंग स्ट्रोक जो हमने यहाँ पे बना दिया है, अगेन स्टार्टिंग स्ट्रोक जब ये आता है तभी देयर विल बी डिले इन डूइंग द थिंग्स. नाउ लाइक इफ यू डू समथिंग न्यू, कुछ नया पढ़ना है, कुछ न्यू फॉर्मेशन करना है हैबिट का, तो एट द स्टार्ट यू विल ट्राई टू थिंक मैं करूँ या ना करूँ, कितना टाइम लगेगा करने को, मेरे से नहीं हो पाएगा. जो एक्स्ट्रा थॉट जो आते हैं एट द स्टार्ट, that will try to delay your habit formation. तो ये स्टार्टिंग से नहीं होना चाहिए. सेकंड थिंग, ये लेटर एम में बीच में लूप आ गया अभी. सो व्हाट हैपेंड ओवर हियर कि दैट पीपल आर वेरी कंफ्यूज. जब वो कभी करते हैं ना, व्हेनेवर दे वांट टू डू समथिंग, दे आर वेरी कंफ्यूज. जो भी हैबिट को करना है उन्हें कंफ्यूजन आता है कि मैं सही कर रही हूँ नहीं कर रही हूँ. सो इज ट्राइंग टू डू समथिंग, कुछ अलग ही हो जाएगा. जस्ट टेक एन एग्जांपल फॉर जिम. अब जिम में गए हो वेट लिफ्ट करने को. So when weight lift आपको दिखा रहा है कि जिम कैसा करना है, at the time you will not try to understand. सामने वाला बंदा जो है ट्रेनर, he is not giving you the right information. तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, you are trying to do in a wrong way. वहाँ पे जो आपका जो habit formation है, it will get confused कि मैं कर रही हूँ right कर रही हूँ नहीं कर रही हूँ, and that can delay, that can harm you also in a long term. So habit formation, it's very much important. जिससे आपका values, character started building from here only. One more letter M is this thing. आपको ये U दिखेगा. So what I mean कि people जब भी हैरी में जब फास्ट लिखते हो ना, तभी उनका M ऐसे हो जाता है. But still, when you're writing fast, it's up to you कि आप कैसे लिख सकते हैं. Okay, जब भी ये M आपको दिख जाएगा, this is a manipulating M. क्योंकि ये M को उसने U बना दिया, लेटर स्ट्रक्चर को ही मैनिपुलेट कर दिया. So the people mindset is manipulating. तो वो मैनिपुलेट करेगा. So what will happen is कि try to show you, वो आपको दिखाएगा तो लाइक एक कुछ हैबिट कर रहा है. फॉर एग्जांपल कि वेकिंग अप अर्ली इन द मॉर्निंग. सो वी ट्राई टू शो यू कि आपको क्या करें, नींद में उठ के 6 बजे का अलार्म लगेगा, मैसेज करेंगे आपको, आई वोक अप, हे फ्रेंड्स आई जस्ट वोक अप नाउ, फिर से सो जाएगा. सो इट्स ट्राइंग टू मैनिपुलेट यू. सो इन दिस वे इट्स लाइक वो हैबिट फॉर्म नहीं कर पाएगा, वो जस्ट दिखावा करेगा. सो समटाइम्स गुड इन ऑफिस, अभी sometimes it's good also क्योंकि अभी if you're in office, you want to do something, you want to try to show something manipulating business में, तभी के लिए ठीक है. but every time you're doing that thing, it's not the right way. So you should be true to yourself. okay, sometimes it's fine, बच्चे लोग के सामने हमको करना पड़ता है, या फिर ना business meeting, sometimes we want to try to show the things clients के लिए and all that. It's fine for 1 or 2, but every time you're going to do that, then it's going to affect yourself, your habit, and your like your nature, your character too. So try to go with very simple aim. यहाँ से लेके नीचे आना है, यहाँ से हो गया. This is very simple aim you can do. इससे आपका habit formation will be good. You want to do something new, want to try something new. So if you have in this letter M structure, it will help you to go very smoothly. Okay. Thank you so much. Do you have to add anything? So thank you so much, Siddharth. So basically, अभी जितने भी issues के I think chat box में बात हुई है, mostly we can cover through just correcting the letter structure of these letters A, W, E, S, O, M. So I think this is apt, Siddharth. I don't want to add something to it. Also, I don't want you guys to, as we have promised that it is going to be a 1-hour workshop. We are very already, I think, होने वाला है टाइम. सो आई विल जस्ट थोड़ा सा रश करके आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन फ्यू थिंग्स. सो अब क्या है कि हमारी बॉडी है जो हमें सिग्नल्स देती है फिजियोलॉजिकल कि हमारे माइंड में कुछ चल रहा है. फॉर एग्जांपल आप सो रहे हैं, सो के उठे हैं, आपकी स्प्रेन आ जाता है नेक में, आपकी बॉडी एक सो रहे होते हैं, सो कुछ भी हेडेक हो जाता है, माइग्रेन हो जाता है. सो
I am sure that you all believe in this, that कोई ना कोई psychological issue की वजह से, and if you don't, now you should believe in this, that हमारी body में जो health issues हैं, they are somewhere deep rooted due to some or the other psychological issue. Doctors भी कहते हैं कोई भी issue होता है, आपको stress तो नहीं है, the first question they ask is that कोई भी problem हो. So जो psychological issues हैं वो हमारी physiological issues हमारी body पे reflect करते हैं. So उससे related मैंने कुछ sum up किया है, just few issues. For example, that the teenager or you are a rebel person. आप हर बात पे रिबेल करते हैं and by nature आपको नहीं किसी की सुननी, नहीं बात समझ में आती है. So physiologically what will happen is that you will start having more and more accidents. So accidents ये नहीं कि गाड़ी वाला accident, but आप लोग होता है ना, जैसे आपने नोटिस किया होगा कि हम चलते चलते हम कभी नी मार देते हैं बेड में, कभी कहीं लग जाता है, कभी हाथों से चीजें गिरती रहती है, यार मैं इतनी क्लमजी क्यों हूँ, ऐसा क्यों हो रहा है, मुझे समझ नहीं आता. उसके बाद कई बार होता है कि हम लोग इमोशनल एक्सीडेंट्स में पड़ जाते हैं, आ बैल मुझे मार, हो गई है गलती पहले, बट स्टिल हम वो रिपीट करते हैं. So when you are rebel in nature, if that's a trait in your nature, physiologically you will face more and more accidents, more and more issues in your life related to accidents. आप थूक सकते हैं बार बार, छोटी छोटी चोटें लग जाएंगी, चीजें हाथ सामान गिर सकता है आपके हाथ से, इमोशनल एक्सीडेंट्स हो सकते हैं. Now in your handwriting you can also see this through the right margin. ठीक है, जब आप राइट मार्जिन आपका क्लैशिंग होता है, सिद्धार्थ इफ यू कैन शो इन अ पीस ऑफ पेपर, हाँ, ऑन अ पीस ऑफ पेपर हम किस तरीके से उस पेपर को यूज कर रहे हैं, इट्स अ क्लीन शीट. सो उसको हम किस तरीके से यूज कर रहे हैं, उससे बहुत चीजें हम लोगों की बॉडी पे इफेक्ट करती है, रिफ्लेक्ट करती है. सो इफ यू आर क्रैशिंग योर राइट मार्जिन, हम लोग आपने नोटिस किया होगा जगह नहीं होती है बस डाल देते हैं, या हम लोग हाइफन सिखाया गया है, देयर इज अ पर्पस ऑफ दैट हाइफन, है ना मैम वुड नो कि वो पर्पस है उसका, कुछ उसको सिखाया जाता है, बट वी डोंट यूज इट, वी आर जस्ट टू केयरलेस. So make sure that if you are careless with your right margin, you will be careless in your life. You will have more and more emotional accidents or छोटे मोटे आपके accidents, and it will create ruckus. So it is very important that you use hyphen and leave at least 1 inch of your right margin. अच्छा, अब क्या है, कितने टीनेज इश्यूज या हम लोगों में कॉमन इश्यूज हैं, हम अपने आप को, अपने सेल्फ को एक्सेप्ट नहीं करते हैं. We judge ourselves, we compare ourselves, हम लोग सोशल मीडिया को देख के सोचते रहते हैं, so we are not accepting our body. हम लोग मोटे हैं, एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, हम लोग पतले हैं, गोरे हैं, काले हैं, like we can just talk about it day and night. So body shaming चल रहा है, खुद से ही चल रहा है, अभी दूसरे नहीं कर रहे हैं, हम खुद को ही दे रहे हैं. We are not accepting ourselves. ठीक है, मेरे अंदर ये दिक्कत है, मैं ऐसी हूँ, मेरी ये प्रॉब्लम है, we are not accepting. हम लोग उसको पता नहीं क्यों एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो वो will bring physiologically acne to your face. अब क्या हो रहा है कि हम अपने आप को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, क्वेश्चन कर रहे हैं, so eventually physiologically आपकी स्किन पे एक्नेज आने शुरू हो जाएंगे. Now acne is again a very common teenage problem. So it also reflects in your handwriting. अगर आप अपने आप को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं साइकोलॉजिकली, ऊपर से आप गलत लिख रहे हैं, so make sure that you will face this issue. Again, it is possible कि कई लोगों में हो रहा है, कई लोगों में नहीं हो रहा है, but again it's a deep science, we have to go thoroughly, read every bit of it and then come to a conclusion. But commonly it is proved that if you write angular y's and g's and at the same time you're not accepting yourself, then you will face acne issue. Okay, third one is fear. हम लोगों की लाइफ में अननेसेसरीली फियर आ जाता है, कोविड की वजह से तो वैसे ही बहुत फियर आया है, बट बच्चों में, सबकी लाइफ में फियर इज अ कॉमन थिंग. फियर ऑफ लूजिंग समवन, fear of losing a relationship, fear of failing, fear of anything. So any kind of fear, if you're feeling fear, it is very natural that you will stop eating. सबसे पहले आपका appetite affect होता है. So if you are having this loss of appetite in your life, make sure, try and sit down, observe, is any fear bothering you? If yes, then look at your handwriting. Your handwriting will show this. Siddharth, fear के लिए हम लोगों का loss of appetite के लिए वो वाला है light pressure. So you will see light pressure in your handwriting. Now what is now pressure is again a very deep concept of graphology. So heavy pressure होता है कि जब आप writing में लिखते हैं वो पीछे छप जाता है. Light pressure is something
जो बिल्कुल हल्के से थ्रेडी टाइप लिखा होता है आपने, बी इट एनी टूल, बॉल पेन से भी थ्रेडी चलेगा, जबकि बॉल पेन से ऑलरेडी प्रेशर हैवी आता है. सो इफ यू सी दैट योर हैंड राइटिंग इज शोइंग लाइट प्रेशर, जब हम लिखते हैं जो इंक का प्रेशर है वो लाइट है, एट द सेम टाइम यू आर फीलिंग लॉस ऑफ एपेटाइट, दिस प्रूव्स दैट यू हैव सम फियर इन योर लाइफ. बहुत सारी और भी चीजें हैं जिससे हम पता लगा सकते हैं, बट अगेन दिस इज समथिंग व्हिच वी थॉट could be easily explained and it's common. अब क्या है, when we don't know how to love ourselves, हम लोगों को सेल्फ लव नहीं आता है, then we fall into addictions. Addictions का S दांत आपको बता चुके हैं. So if you feel that you're not loving yourself enough and you have a letter at S in your handwriting जो hook वाला है, this will push you towards addictions. So make sure that आपका पहली चीज है psychologically accept yourself, start loving yourself, and then improve, work your letter S, and eventually you will help yourself to get rid of addictions. Again, cannot be done overnight. It's not magic. It has to be done consistently, at least for 21 days for छोटे मोटे issues, 3 months for major issues, and 9 months completely जो प्रॉब्लम है आपकी वो फिक्स हो सकती है. इफ यू डू इट फॉर 9 months, इट्स हार्डली टेक 10 minutes, बट वही है कि हमें अपने लिए, हम लोग टाइम नहीं निकालते, हम लोग अपने लिए कुछ करना नहीं चाहते हैं. बट whoever is here today, all 20 people of all of you, just make sure if you are seeing somebody doing this, if you are doing this, just try and change it. Just the letter structure and the mental जो image आप अपने बारे में बना रखी है. Okay, now anxiety is again a very common issue. Stress हम लोगों के लिए अच्छा भी है. अब इस वर्कशॉप पे आने से पहले मुझे अगर थोड़ा सा स्ट्रेस फील हो रहा है, so it is preparing me something because it is something unknown for me today. नए लोग हैं, so it is good. But chronic stress will lead to anxiety. Anxiety is very common these days, and मुझे लगता है कि हम लोग वैसे भी बहुत casually anxiety word use कर लेते हैं. मैं तो डिप्रेशन में हूँ, मैं तो anxiety में हूँ. They don't know इसकी actually feeling क्या है. So first of all, ये negative terms, ये negative self talk, वो ही बंद करना बहुत जरूरी है. But at the same time, when you are feeling anxious, psychologically, it shows that you're not trusting the process of life. Anxious हम तभी होते हैं जब हमारे हिसाब से चीजें नहीं हो रही होती है. It is very, very important that you trust the process of life, and therefore see in your handwriting if you are making these squeezed letters. जितने भी letters का formation हम squeeze कर देते हैं उसको, हम लोगों ने उसको zero figure दे दिया है, तो इसका मतलब ये है कि you are feeling anxious, and at the same time psychologically just sit and observe, question yourself. Are you not trusting the process of life जो आपके साथ अभी हो रहा है? I know it is easier said than done, but at the same time जब already एक rough patch चल रहा है, उसके अंदर आप सब कुछ कर चुके हैं, स्ट्रेस से तो वैसे भी कुछ मिलने नहीं वाला, एंजाइटी से वैसे भी कुछ नहीं मिलने वाला. So I believe that you need to process, ये प्रोसेस करिए क्या चल रहा है, ट्रस्ट द जो चल रहा है उसको एक्सेप्ट करिए, अपने लेटर स्ट्रक्चर को करेक्ट करिए, एंड देयरफॉर योर एंजाइटी विल स्टार्ट गेटिंग बेटर. सो दीज आर द साइकोलॉजिकल इश्यूज जो हम लोगों को फिजियोलॉजिकली दिखने शुरू हो जाते हैं just if we are not taking care of our mind, body and soul. Okay, now we will talk about some general tips. Siddharth will talk about some general tips जो आप अपनी handwriting में generally भी correct कर लें, so it can bring quite of good traits in your life. And in the end, I will share a meditative graphotherapy technique, the ABC technique, which you can do anytime. And if you do it regularly, it can really help you. Now, Siddharth, your turn. So I will just add 2-3 points because there are lots of other points. First thing about depression. So I've seen commonly people having a depression, they have the baseline. जब आप लिखते हो, it's just straight. I can say this is very straight. जब जो बंदे का डिप्रेशन है तो उनका बेसलाइन नीचे हो जाता है. So उनका ऐसे they try to write it downwards. तो जब भी आपने आपके हैंडराइटिंग में या फिर किसी के हैंडराइटिंग में आपने ये ट्रेड देख दिया, तो try to talk with them, try to understand them. आपके बच्चों की हैंडराइटिंग. सिद्धार्थ, I would like to add कि ये बेसलाइन अगर आज हो गया है तो कोई बात नहीं, हो सकता है आज झगड़ा हुआ हो, कोई लड़ाई हुई हो, आपका मूड खराब हो. It has to be consistent. Consistent for at least 2 weeks, 1-2 weeks या फिर 2 weeks रहेगा तो it's fine. Sometimes like
क्या हो जाता है कि आपके घर पे कोई बुरा हो गया, एट दैट टाइम योर बेसलाइन विल गो डाउन. समवन इज प्लेइंग फुटबॉल, वो हार गए, मैच हार गए उनकी. आई हैव सीन पीपल कि वो बहुत अच्छे हैं, बट द सेम डे व्हेन की टीम हार गई एक मैच, द बेसलाइन विल गो डाउनवर्ड. एट दैट पर्टिकुलर डे इट्स गोइंग डाउनवर्ड. बट इफ वी सी कि ये कंटिन्यूसली हो रहा है, ओके, तो इट कैन बी दैट पीपल आर इन डिप्रेशन. ऑल्सो समटाइम्स क्या आप बोलेंगे कि मेरी बेसलाइन नीचे जा रही है और मेरा डिप्रेशन नहीं हो. So when I was doing research in sports, I come to know like people who are in karate or playing football, when they have a defensive mindset, तो उनका baseline नीचे जाता है. So again, half knowledge is not good. If you have any problem, अपने ऐसे baseline दिख गई, तो you just connect with us and we try to help you out कि what the person is feeling, because वहाँ पे कम से कम 15 to 20 traits होते हैं जो हमको देखना पड़ता है. Then we can say the person is in a depression or not. But most commonly seen trait was the baseline going downward. अगेन कि अभी कभी भी लिखते वक्त ना बहुत एंगल्स आ जाते हैं, लेटर एम में, लेटर एन में, यू कैन सी वेरियस मच एंगल. तो इससे क्या हो जाता है कि पीपल आर वेरी एनालिटिकल. कभी भी बीइंग वेरी एनालिटिकल कैन लीड टू लाइक फ्रस्ट्रेशन, और लाइक पीपल माइट थिंक ही इज गेटिंग वेरी एंग्री क्विकली. ओके, सो ट्राई टू गो विथ स्मूथ. समटाइम्स ऑलवेज ट्राई टू बी वेरी स्मूथ ऑल्सो. हमेशा एनालिटिकल नहीं होना चाहिए. जहाँ पे लाइफ एंजॉय करने, ट्राई टू बी वेरी स्मूथ. सो जितना आप ट्राई टू बी मेक एम वेरी सिंपल एम, इट्स गुड. हमेशा एम एंगल नहीं होना चाहिए. समटाइम्स फाइन टू राइट इट स्मूथ ऑल्सो. सो अगेन लाइक ट्राई टू अवॉइड वेरी मच एंगल. जहाँ पे जरूरत नहीं है वहाँ पे एंगल नहीं चाहिए. अगेन द लूप फॉर्मेशन जो आपने बताया था कि सब लेटर्स में जो लूप्स आते हैं, लाइक लेटर डब्ल्यू, लेटर एम, लेटर एन, या फिर इवन इन लेटर बी. सो ट्राई टू अवॉइड लूप फॉर्मेशन, जिससे कंफ्यूजन या फिर मैनिपुलेटिंग या फिर पीपल ट्राइंग टू ओवरथिंक, क्वेश्चनिंग माइंडसेट कम हो जाएगा. So there are lots of things, but it's a very common thing which we can try to avoid. Okay, ma'am, we'll go to this. What else we can tell about graphology? Okay, sir, you would like to explain this? Okay, so there are many questions like people ask, graphology क्या क्या पता चलता है? So what are things we can come to about graphology? So these are a few things we can come to about graphology. First thing is a general analysis. To know about people, the first and the most important thing is like we try to miss out. हम खुद के लिए कभी टाइम ही नहीं देते. We will try to give time to everyone. दोस्त के प्रॉब्लम्स रहेंगे तो we try to solve their problem. स्कूल्स में कुछ इश्यू रहेंगे तो हम देखेंगे, our colleagues के हम देखेंगे. In office we try to solve the problem of our office, जो वर्किंग लाइफ है. But when it comes to ourselves, हमको पता ही नहीं हमको क्या चल रहा है. We have a medical where we can go and go for physical thing, but we don't go to psychologist every time. क्योंकि बच्चा सब लोग बोलेंगे पागल तो नहीं है, क्यों जा रहे साइकोलॉजिस्ट के पास. But it's not like that. कोविड में we have come to know कि people are getting affected to mindset, but they don't want to open up. They're not trying to understand themselves. So graphology will help you to understand yourself better, who you are, what going with you. So every human being should know some science जिससे हमको खुद के बारे में पता चलता. It can be graphology, it can be psychology, it can be any other science. So graphology is something which will try to tell about yourself better, who you are, what you're doing, what is your value, what is your emotions, what is your thoughts process and all. Now people will ask some question कि हम तो लिखते बहुत कम है. Just do so there is a signature analysis. जहाँ से we come to know about like personality. Asana, you can add on something on this. Okay, so graphology general analysis is for self improvement. आप अपने ऊपर काम कर सकते हैं, अपने good and bad points, whichever you think you need to work on can be done. Signature analysis is again a personality analysis. Signature is something which reflects a personality which can be different with everybody. Again, आपका signature किस तरीके से आप करते हैं affects your growth, affects your communication, affects your relationships. So through signature analysis वो हम जान सकते हैं. Drawing analysis is for someone who doesn't know how to write. So kids हो गए, illiterate जो लोगों को नहीं लिखना आता है. Through drawing analysis, we can see what is actually going on in their subconscious mind and therefore help them. Again, doodling is something which we do thinking
हम जब बोर हो रहे हैं और हम कॉपी के पीछे बचपन में बहुत सारे डूडल्स करते थे, सो अगेन एवरी डूडल हैज अ मीनिंग, एंड कुछ अच्छे डूडल्स होते हैं, कुछ बुरे डूडल्स होते हैं. अगेन बोथ द डूडल्स विल टेल अस अबाउट यू गाइस, एंड देयरफॉर वी कैन अंडरस्टैंड कि अंदर माइंड में क्या चल रहा है. समथिंग बॉदरिंग यू, इट्स समथिंग नीड्स टू बी वर्कड ऑन, समथिंग नीड्स टू बी रिफ्लेक्टेड और कम टू अ कंक्लूजन. चाइल्ड केयर अगेन अबाउट चिल्ड्रन. बच्चों की लाइफ में हमें लगता है इश्यूज नहीं होते हैं, बच्चों को स्ट्रेस नहीं होता है, बट ऑल थैंक्स टू दिस एरा छोटे से छोटा बच्चा अपनी लाइफ में स्ट्रेस लेके घूम रहा है. हाँ, उनका स्ट्रेस ये नहीं होगा कि मुझे कैसे कमाना है, बट उनके अपने लेवल के स्ट्रेस होते हैं. सो लेट्स ऑल बी वेरी जेंटल विद किड्स एज वेल एंड अंडरस्टैंड. ऐसा नहीं कि वो कोई अपना इशू लेके आ रहा है, हम बोलते हैं चल ये क्या बच्चों वाला इशू है. ऑब्वियसली बच्चा है तो बच्चे वाला इशू लाएगा, बट उसके लिए वो बहुत बड़ा है. सेल्फ डेवलपमेंट एज सेड बिफोर. हेल्थ अगेन, हेल्थ आपको हैंडराइटिंग से पता लगाया जा सकता है. वी आर नॉट मेडिकल प्रैक्टिशनर्स, वी कांट टेल यू क्या करना है. yes definitely if it is stress related we can help you calm down, we can help you in a lot of other ways, but if you have some serious issues which can be reflected in your handwriting, kahin issues हमें right time पे पता लग जाते हैं and it can be taken care of. dental issues हो, anything, so that can be diagnosed through the handwriting. Also sports, which is a very I will take from you. yes. So it's sports. So what is one thing like common thing we've seen in sports, like your character. So your character will decide you're gonna play. If you're a very lazy person, तो आप क्या करेंगे? आप इतना अच्छे से एनर्जी नहीं डालेंगे स्पोर्ट्स में. टेक एग्जाम्पल फुटबॉल. आपको किसी ने फुटबॉल मार दिया, आप किक नहीं करेंगे अच्छे से. यू आर वेरी लेजी. If a person is very introvert, तो क्या हो जाता है कि the people will not play game where there is a like group game जिसमें like football जिसमें group चाहिए. They will be not good in that because उनको अकेला खेलना पसंद है, introvert people. So what we do here is try to change their nature. We try to change their, try to improve themselves, which can help them to do good in sports. So sports is something where lot of research is going on. Career में क्या हो जाता है कि most of time people get confused what to do. So take an example कि एक 10th standard का बच्चा है and he is confused what to do. So what we do here is like we try to do the handwriting analysis. We try to see कि उनके पास क्या क्या skills है. Many a times it happens कि उनको पता ही नहीं था कि उनके पास इतने सारे skills है. The person might be thinking that मैं commerce कर लूँ, but the person has very good analytical skills, very good in science, mathematics में अच्छा है. Why not going for science? क्योंकि उसको एक fear था कि मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा. So with the help of handwriting analysis, we try to see what our skills are there. If a person want to do engineering, so we try to see what skills are needed for engineering and does the person have that skills. If not, we can try to improve it from handwriting. हम उनको बताएंगे कि you are missing these skills, you can improve and you can achieve your career in this way also. This is a very short way. It's a very long process. It takes around 3 to 4 hours. So this is just short thing. Recruiting is like a HR. तो हमने देखा रहेगा most of people going for interview अपने देखा रहेंगे कि वहाँ पे एक psychologist बेहतर रहता. So what happen most of time you have seen कि obviously doing an interview में first time जाते we are not able to express ourselves. वहाँ पे गलती से कुछ बोल देंगे या फिर express ही नहीं कर पाएंगे, तो सामने वाले बंदे को लग जाएंगे कि यार ये तो कुछ बोलता ही नहीं है, ये कुछ कर नहीं पाएगा. बट हैंडराइटिंग में तो ऐसे कुछ चलता ही नहीं, बिकॉज हैंडराइटिंग विल टेल द ट्रूथ. डजंट मैटर अब कैसे हो, the values and your character, your nature will never get changed for that particular thing. So graphology say we can understand what are skills, what are the type of person he is, or can he do that work or not. Marketing is mostly seen in logo designing. So you will shock to hear like Google ka ya फिर Microsoft, they all people have designed their logo based on graphology, geometry, and lot of other science, your color therapy and lots of things. So graphology also works in logo designing and analysis. And also, yeah, Aslan, you can add on anything you want to. हम लोग we were not born with it. We have learned this skill, and I believe that just like as I always say, बहुत सारे लोगों ने मेरे मुंह से पहले भी सुना होगा, just like we learn cycling and swimming, this is something which should be learned. It's a skill that can make your life easier. Just imagine that just with the handwriting, आप एक इंसान को पूरा inside out जान सकते हैं without knowing him. एंड यू कैन एक्चुअली उस हिसाब से आप अपनी पर्सनालिटी को हम लोग मोल्ड कर सकते हैं कि रिलेशनशिप को बेटर कर सकते हैं, दूसरे को हेल्प कर सकते हैं, बच्चों को, आसपास किसी को भी.
So it is an amazing science. If you want to learn science and be a certified graphologist, we are here for you. I do teach graphology. If you have an option now, आपको मेरे से सीखना है, I do it with Likhawat Academy. And if आपको सिद्धार्थ से सीखना है, we can also do it together. If you want us कि हम दोनों का आपको presence चाहिए, we can plan something for you. So it is a very amazing science and the results of the therapies are amazing. And बहुत सारे और benefits हैं which can be हम लोगों को जो फायदा मिल सकता है ग्राफोलॉजी से, बहुत सारी चीजें और पता लग सकती हैं. So this is it about graphology. Now just last 5 minutes I would like to take more to tell you. Now pen and paper ही सब कुछ है ग्राफोलॉजी के लिए. अगर हम थेरेपीज की बात करें, I would like to conclude and would like to end with a technique which I would like to teach you. इसके अंदर क्या है, मेडिटेटिव ग्राफोथेरेपी इसका नाम है. सो इट्स अ मेडिटेटिव प्रोसेस. फॉर मी द पेन एंड पेपर इज मैजिकल. बहुत सारे लोग हैं, पहले हम जब बहुत लिखते थे तो हम लोगों को बहुत अच्छा लगता था. वैसे भी जनरली अगर हम लिखते हैं अपना, तो we feel light, we feel better. So meditative graphotherapy allows you to relax. It helps gaining focus. Basically अगर हम focus की बात करें, focus issue है, it helps gaining focus. It helps you connect with yourself. So meditative graphology आपको help करता है to connect with yourself and helps you give clarity. बहुत सारे ऐसे और benefits हैं जो हम meditative graphotherapy से मिल सकते हैं हमको. एंड इन द ग्राफोलॉजी जब हम लर्न करते हैं, ये टेक्निक्स हमें सिखाई जाती हैं. बिकॉज वी ऑल नो प्रॉब्लम क्या है. नहीं भी पता, चलो प्रॉब्लम बता दी, बट इन द एंड एवरीबॉडी इज लुकिंग फॉर अ सोल्यूशन, अ सिंपल एंड अ प्रैक्टिकल सोल्यूशन. सो मेडिटेटिव ग्राफोथेरेपी एक्चुअली में लिटरली कैन हेल्प यू. आप कितने सारे लोग हैं जिनको मैंने ऑफ पिल्स किया है, एंजाइटी पिल्स, डिप्रेशन पिल्स, वो लोग ले रहे हैं, but just with pen and paper and just doing the things right way, they can actually heal themselves. If you have no issues, good for you. You can always, we all have room for improvement. हम लोग अपने हर एरिया में अपने आप को better कर सकते हैं. We are ever evolving, so this can help you with that too. Okay, so now the ABC technique. ABC technique is first A, allow yourself to relax. इसके अंदर जब हम ये करने बैठ रहे हैं, जब आप फ्री टाइम में हैं, तब आप अपने आप को कंप्लीटली रिलैक्स करिए. शोल्डर्स, हम लोग ऐसे चलते हैं पूरा दिन, इस टाइम हमें उल्टा करना है. अपने शोल्डर्स को रिलैक्स करना है, अपने जॉ को रिलैक्स करना है. जस्ट मेक श्योर दैट वो 5, 7, 8 मिनट आपके आसपास नहीं, आपको कोई बॉदर कर रहा नहीं कोई है. जस्ट डिवोट दैट टाइम टू योरसेल्फ. प्ले अ सॉफ्ट म्यूजिक, प्ले अ रॉक म्यूजिक, आपकी मर्जी, व्हाटएवर हेल्प्स यू रिलैक्स. हम लोगों को पहले अपनी बॉडी को काम डाउन करना है. ड्रॉप योर शोल्डर्स, be comfortable. If you want to try this with me right now, you can try it. I'm going to show you how to do it. Second, A, B, C. B is to breathe in and breathe out, which is very important. हम लोग का breathing pattern ही बहुत अलग है. हम लोग जब anxious होते हैं हम अलग breathe करते हैं, जब हम relaxed होते हैं तब अलग breathe करते हैं. Just take long breaths, breathe in and breathe out. जब भी आप बैठे इसके लिए अपने आप को completely, जितना जो सब कुछ आपके माइंड में चल रहा है उसको अभी हमने एक साइड पे रखना है, पूरी बॉडी को रिलैक्स करना है. और उसके बाद हमने कोई भी just take a blank sheet. कुछ ऐसा नहीं है कि आपको कुछ फैंसी लाना है. your favorite pen, that is all you need, just these two things. And C is to connect you with yourself. Now it is very important that आप जब ये कर रहे हैं, हार्डली ठीक है थॉट्स आएंगे, वी कैन नॉट कंट्रोल आवर थॉट्स, बट वी कैन इजीली कनेक्ट टू आवरसेल्फ. थॉट को आके जाने देना हमारे हाथ में है. उस थॉट को इमोशंस में कन्वर्ट कर लेना वो भी हमारे हाथ में है. सो थॉट्स को आप आने दो, जाने दो, डोंट वरी, डोंट फाइट. वो ज्यादा स्ट्रेसफुल हो जाता है. जस्ट रिलैक्स एंड जस्ट लेट द थॉट्स कम एंड गो. कनेक्ट योरसेल्फ, कनेक्ट टू द पेपर एंड पेन. आप जब ये कर रहे होंगे, यू विल फील that you are into it. You don't do, आपको कुछ bother करेगा भी नहीं. If it is done regularly, it will bring calmness in your life. Okay, connect basically to be aware. हम क्या कर रहे हैं उस पे हमें वो awareness लानी है. Okay, so I'll tell you few things. हम लोगों को कोई भी आप अपना plain sheet लिया and favorite आपका pen ले लिया. I like using this pen. बट कोई भी जो पेन आपको अच्छा लगता है आप ले सकते हैं इसके अंदर. डोंट ग्रिप योर पेन टू हार्ड. हम लोगों को आप देखेंगे कि
प्रेशर, ये वाले पेन में यू कैन कंट्रोल द प्रेशर ऑल्सो। बहुत ज्यादा हार्ड नहीं लेना है, बहुत ज्यादा हार्ड ग्रिप नहीं करना है, रिलैक्स करना है आपको इसके अंदर। हमें जस्ट वी हैव टू जस्ट चिल एंड मेक श्योर दैट हम लोग जो इसके अंदर सर्कुलर मोशन को यूज करेंगे, ओज को। सो ओ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लेटर एंड ओ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर। सो हम लोगों को जो ओ बनाने हैं वो इस तरीके से, आई शुड मेक इट बिगर, ये इस तरीके से ओ ना हो कि इनकम्प्लीट ओ है या ओ ऊपर बाहर निकल रहा है। ऑल्सो ओ का ये बीच में आके इस तरीके से हम लोगों को दिख रहा है। ये सारे ओज हमको नहीं करने हैं। मेक श्योर जो आपके ओ हैं वो जहां से शुरू हो रहा है वहां एंड हो रहा है प्रॉपरली, स्मूथ होना चाहिए। इट शुड बी अ स्मूथ प्रोसेस। इनिशियली हो सकता है आप लोगों का गड़बड़ जाए, बट डोंट वरी, एक दिन में हमें सब कुछ नई दुनिया अपनी बदलनी है। इट विल टेक टाइम, जस्ट रिलैक्स एंड जस्ट डोंट जज योरसेल्फ। अब क्या है कि ये हम करने बैठे हैं, हम लोग उसको देख रहे हैं, हाय मेरा तो कितना गंदा बन रहा है, मेरे तो ओ कितने बुरे बन रहे हैं, मेरी तो ड्राइंग ही कितनी बुरी है। कट डाउन द नेगेटिव टॉक। बस इसको हमने एंजॉय करना है, इसको हमने रिलैक्स करना है, कोई कैसा भी बने। मेक श्योर कि आपका जो सर्कुलर मोशन है, जो ओ है, वो जितना ज्यादा परफेक्ट हो पाए और इसके जो जॉइंट, जहाँ पे ये जॉइन होता है, वो जहां से शुरू हो रहा है वहीं पे एंड हो वेरी स्मूथली। वहां पे वो इंक नहीं होना चाहिए, क्रॉस ओवर नहीं होना चाहिए, खुला नहीं रहना चाहिए। दिस इज द मेन थिंग। नाउ ऑल यू हैव टू डू इज, यू हैव टू, मैं इस कैमरा को थोड़ा और पास लाती हूँ, ठीक है। ऑल यू हैव टू डू इज, एक वर्ड आपके माइंड में जो उस टाइम पे, एनी पॉजिटिव वर्ड यू वांट टू रिफ्लेक्ट ऑन टू। सपोज आई वांट टू रिफ्लेक्ट ऑन टू राइट नाउ, इफ यू वुड लाइक टू डू इट विद मी यू कैन डू इट। लव, ओके, हमने वो लिखा। एनी वर्ड, इट कैन बी पीस, इट कैन बी हैप्पीनेस, इट कैन बी एनीथिंग। नाउ यू हैव टू ड्रॉ एवरीथिंग इन सर्कुलर मोशन। हमने ये सर्कल ड्रॉ कर दिया इसके आसपास। उसके बाद हम लोगों को साथ में, you can play the music and draw circles. Gently, you have to draw circles. Jahan start, wahan end. This is it. Keep drawing these circles. You can draw up a big circle, a small circle. It has to be a circle and it has to start and end right. इस तरीके से पूरा सर्कुलर मोशन में, सी क्रॉस ओवर्स नहीं कर रही हूं मैं इस तरीके से, आई एम नॉट डूइंग दिस, ऐसा नहीं होना है। जस्ट टच द बैक ऑफ योर ओ, सर्कल का दूसरा सर्कल से, एंड जस्ट कीप मेकिंग दीज सर्कल्स वेरी जेंटली। डोंट जज योरसेल्फ, बुरा बन रहा है, अच्छा बन रहा है, नहीं बन रहा है। दीज सर्कुलर मोशंस can actually help you relax a lot. Now, अब मैं आप लोगों को ये करा रही हूँ तो भी I am used to all this, so I am feeling sleepy. I hope कि मैं कुछ ज्यादा रिलैक्स ना कर जाऊं. So you have to do it gently and इस टाइम पे just reflect. आपका माइंड कुछ और सोच ही नहीं रहा है. We are busy making these perfect shapes and just enjoying with music. Imagine if you can reflect and take out time for yourself every day, hardly 5 minutes, the ABC technique, where you are just allowing yourself to relax, breathing in and breathing out. So now if I'm talking, I can't do that properly, but you can. And you're connecting yourself to this pen and paper, to yourself, you're being aware. इस टाइम पे आपके माइंड में कुछ और नहीं आएगा. Just gently, you have to keep making these circular motions. In the beginning, they might not be very perfect, but eventually with practice, this will help you bring immense focus. Concentration में help करता है. It will help you to calm down. It will help you to relax. And this is it. This is a very simple technique
whenever you feel anxious, whenever you feel tired, नहीं आपका कुछ मन कर रहा करने का, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, just try this. I can bet on this and I would love to have your feedbacks. Share your feedbacks. इस टेक्निक को यूज करके आपको कैसा लगा? I am already feeling sleepy. So I just love doing this. So I hope that you have enjoyed this whole session. It was informative, it was short, it was sweet, I know, but इतनी देर में हम अगर आपको और करेंगे तो आप पक जाएंगे. So this is it. Now, if you guys are okay for another 5-10 minutes, we can spare time. We don't mind for Q&A. कुछ questions already आए हैं. उसके we can talk about that. And if you have any questions, you can please raise your hand. You can ask. Chat box में भी डाल सकते हैं. How can we change our nature by changing our handwriting? Deepti, it is there. Just by changing your handwriting, you can change your nature. Nature क्या है? हम लोग के thoughts से हम लोगों के actions आते हैं. आज मैं negative feel कर रही हूँ, मेरा negative action होगा. Action से मेरे habits बनते हैं. अगर हम रेगुलरली नेगेटिव फील कर रहे हैं, नेगेटिव एक्ट कर रहे हैं, हम लोग का एक नेगेटिव हैबिट बन जाएगा. एंड देयरफॉर वो हैबिट अगर कंटिन्यूअसली चल गया फॉर 9 months, इट विल मेक अ नेगेटिव कैरेक्टर. So therefore, just by changing your thoughts, you can change your actions, you can change your character, and therefore you can bring that changes in your nature. So it has to be done regularly. Okay. Or be questions. Sid, if you can see more questions are I there. can see one question regarding how to write letter S. What is the right formation of writing S? Okay. So I need to show them in a PPT again. So आप 4-line copy में आपको अच्छे से वो lines दी होती हैं जिसके अंदर आप divide करके लिख. This one. So if The right formation is this. The one you have asked. It should be very smooth and curved. You can write small cursive S like this, or you can just give a small hook. Also, is fine. But ज़्यादा hook नहीं चाहिए. Just try to avoid over. Yes, try it on 4-line copy. अच्छा है ना ma'am is asking kindly enlighten on cursive handwriting with curves and loops. Yes. So cursive writing जो हमारे को बच्चों को बचपन से स्कूल में सिखाई जाती है, it is not good. It is always good to have a combination of cursive and print. So this is what which is best for your brain. Too much loops and too much anything, too much accessories, too much ornamentation will make you a manipulative person. So we are not with it. When we teach this science, we teach how to write. Even if अगर आपको नहीं ये सीखना है, you want to come for your personal analysis, your personal growth, relationship किसी भी area में, then also in the graphotherapy it will be taught. We will see कि आप कहाँ पे कौन से अल्फाबेट्स में गड़बड़ कर रहे हैं, उसका राइट फॉर्मेशन, अल्फाबेट्स का फॉर्मेशन, एक अल्फाबेट को दूसरे अल्फाबेट से कनेक्ट कैसे करते हैं, वो फॉर्मेशन ठीक होना चाहिए. पेज में मार्जिन कैसे यूज हुआ है, प्रेशर क्या है, बेस लाइन क्या है. सो बहुत सारी चीजें हैं जिस पे हम काम करते हैं. I will just add some point, Asma. So they have asked we have taught cursive writing. So I have done a bit research on these people. I have lots of friends जिन्होंने उनका cursive handwriting को पढ़ाया था. So you can see कि बचपन में जब भी हम पढ़ते हैं, when they give you cursive handwriting ना, वहाँ पे starting stroke बहुत होता है. Letter A में देखा रहेगा, और even in some letters like C में cursive रहता है. So starting stroke मतलब क्या कि it gives you to time to think. Question. Imagine a first standard boy when he having a letter A ऐसा, इसके meaning क्या होता है कि he is trying to understand. He cannot do the things in एक दिन में तो पढ़ नहीं पाएगा. So that extra formation will help him to gain something. So it's not always कि नहीं होना चाहिए. But at a particular age के बाद जब भी if you try to see this letter A again, तभी it's not good because now you have been very comfortable with the things, with the people around you. So at particular age पे ये भी formation we try to avoid. So cursive writing हमने देखा है, they will teach you around like first, second, third standard, 7, 8 standard. After that 10th standard होने के बाद you try to see कि हमको तो पढ़ा था तो cursive handwriting, but our handwriting gets changes over period of time. 12th standard engineering के बाद it's one of the best way we try to see कि how graphology works, how the handwriting gets changes, how the mindset gets changed and how your handwriting gets changed. और एक सिंपल एग्जांपल कि आपको एक सब्जेक्ट रहता है जो आपको पसंद नहीं है, तभी आपके हैंडराइटिंग में देखा ना बहुत मेसी होती है बुक. इट्स नॉट वेरी क्लीन बुक.
जो सब्जेक्ट में बहुत पसंद है ना, इसमें हम बहुत डेकोरेट करेंगे. We'll try to write very calmly, neatly. So it's one of the way we will see कि how the handwriting get changes according to time and according to people or surrounding or the subjects we are trying to learn. So cursive handwriting, it's good, it's bad, but it's kind of like we try to avoid. बचपन में रहेंगे it's okay to try to think and do lots of overthinking या फिर creativity के लिए loops it's good, but over period of time you try to avoid that thing. जितना भी you have become around 18-20 के बाद we try to be more mature जहाँ पे avoid करना चाहिए certain formations. Okay, so back to chat box. Graphology is an insight into human brain. Thank you so much, Nidhi ma'am. She's my mentor. Thank you for joining Okay. today. How can we Thank learn you, ma'am. graphology? We have told that you can reach to us. And Hannah ma'am ka question has been answered. Navya, my student, she says graphology is the study of handwriting and it tells about the mind behind it. We have Astha ma'am and Nidhi ma'am both with us to teach that and that to help you learn more about yourself and your peers, your family, also having problems in your handwriting and everything related to graphology. It is what you need. And I can proudly say that because I myself a graphology student. Thank you so much, Navya. You are a sweetheart. Okay. Now, how can we change our mind? Answered. Now, what is the correct answer? Thank you so much, Aisha. We are glad that you liked our session. Kindly enlighten हो गया. Can graphology science be used in enhancing our business prospects, like using a particular font for advertisement boards, signs, boards, etc.? Yes, Sheetal, it is again the science of handwriting. Handwriting जहाँ पे भी use हो रहा है, किस तरीके से हम लिख रहे हैं, it reflects. Logo में भी हम लोग handwriting use करते हैं, shapes use करते हैं, geometry use करते हैं. So everything जो पेन और पेपर से हो रहा है, जो लिखने का काम है, it has a science behind it, it has a meaning behind it. But to tell you अभी कि ये particular करना, it is very difficult. You can reach to us and then we can probably help you. Thank you so much, Ruchika ma'am. Also, request to everybody. Sid, you would like to add something? Yeah, I would just like to add regarding advertisement you have said, na. So you have seen ki, many companies try to change the logo again and again. The way they write their name also get changes. The reason behind this is they are trying to attract the customer. So specifically, I work in a particular this field where consumer behavior works. So जो advertising आप जब भी करेंगे ना, the font size, the color of the font, the way you write the font will attract certain mindset of people. Every letters we have a certain mindset. So when you design some that fonts, certain design, certain advertisement, उनका letter structure, the connection, the way you write, the color formation, कौन सा color first use करना चाहिए, नहीं use करना चाहिए, that all is that plays very important role. So it's not only about graphology, it's more about geometry, it's more about engineering, marketing, understanding people mindset, understanding the color formations, understanding the way you write, big, small, everything matters in that case also. So it's a very fast process where like you have to get connect to us and then we can go deeply in that particular thing. Okay. Also, Siddharth, please share our Instagram and YouTube links. Please, everybody follow us if you like us, and we will try to upload. We have recorded this session, जिनका miss हुआ है, for all those people, those who have left early, or जो late join किया है, and others also have joined the group. We would upload it on our YouTube channel, both of us. And if you want us to have more and more sessions, please do give a feedback in the WhatsApp group. वहां पे आप हमें feedback दीजिए. Then we will try to have more and more webinars on graphology. Do tell us if you like it. कोई भी criticism भी देना है, we are open for that, for constructive criticism. So thank you so much. Siddharth, you would like to add something, or we should end? It's already lunch time. Yeah, it's already lunch time. Get hungry now on us. ठीक है, चलो. This is it. Thank you everyone. Thank you everyone for your time. We just take one selfie, ma'am. If everyone is fine to turn on the video. We can open their cameras, then we can click a pic. जो हमें पहले करना चाहिए था वैसे से, but कोई नहीं. I think most of them. चलो. Just for a minute, if everybody can open their cameras. Ria, hello. I think Jyoti ma'am, maybe Yeah. yeah. Koini said you just click like this only. Okay, I will just click it.
Okay, so everybody, cheese. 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 Done. Hello. Thank you so much, guys. Thank you. It was lovely having you all. Now, please do share feedbacks, do follow us. This is it. Signing off from Mastha and Siddharth. Have a good day, guys. Have a good day. Take care.